Boreen dhufu. Yaa bor yeroo jarri dhufanii amaanaatti si kennannaa fataa jechuu qabdaa masaaq አለብሽ ኦኬ ይሄ ሁሉ ህዝብ ማለት ነው መንስ ጀለጅሩ ኩን ጉቱን ለነሱ ፍቅር ስትይ ማለት ነው ፈቱ ወላሂ አከዱሪ ተችዳ ኮልፋ ካን ከትዴ ቢቴ ዱፍቴ ፈታ ጎቹን ይቀብዳሽ ምንም ወላሂ እንዲያቀርቅረሽ አንገትሽን ደፍተሽ ምናምን ሲያርጉም ፈን ነቀረቀሩ ወላሂ ጠንከር ጀተ ይችዳ ሙለቹ ቀብዳ እሺ ያው ጉያና ዳናፍ ከባዲ ቱሬ ከናፍ ይሆናል ያ ነምቤካ ሲ ቢልቢሌን ቱሬ ቢልቢላንስ ዋለት ከሰ ቱርቴ ነምቤካ ገሩሞ አልহামዱሊላህ በቃ እንትን ያልፋል በዛ ላይ ደግሞ ጠንከርምት ያለሽ በቃ ይቆርጥልሻልም በቃ ህርምሌም ባፈታ አከስቲ በቃ ጉያ ጀልቀባ ዱጋዳ ሲፍ እንጀባታ ገሩሞ ኑቲ ወንትኑ ሲጭና ተርገምኔ ሲወጅኒን ሃሱፍኔ ከሳኒ ሊያብሽር ሲንጀን ያስረት ሊያብሽር ሲንጀኑ ፊ ይሄ ነገር እንዳይፈጠር ነው ጋፈነማ ወለርጊቴ ብጩ ሀገቴ ወይ ጋፈነምኒ ነማ ብረጅሩ ቀለል ልጀዳ ወንስቴ ነመራ አከቆባቲ ብልብለከን ከገጭፈቴ የሮጪስቴ ምናምን ወንተርገ ያን ዱፌ መታ ጀለሲ መሬ ስትደጋሙ ሚቲ አከነና ማጅኒ የሮጠበቱ ብጩ ሲ ቢዚታታ ከሰው ጋራ ተቀላቀይ እሺ እና ዋንተ ከዩ አብሽር ሁንዲ ከሰን ወርፈቱ ጃለተን ሁንዲ ከሰን ያ ረቢ ፉል ድሬሲቲ ፉል ይዱዱ በካይ ፊጀራት ዱአይ ወዳፊ ኦኬ ሁንዲ ከሰኑን ቤተኒ አብሽር እሺ ፈቶኮ አብሽር ጠንከር በየኔ ውድ ኦርጂሻይ ያለሽ ወይ ነይ በኔ በኩል ገስት ላስገባሽ አብዲ ጌታቸውን ፋን ፈኒሩ ስብራ ወላሂ ሲዱ ጊዜን ኤርፖርት ጅማ ያበዱ ነቲ ዱካና ወዲያኒ ጁሌ ወላሂ ኩኖ አበባ ፉዳኒ ለተቀበለኒ ካሲን ፉኔ ቪዲዮ ሲወራበኔ እንዴ አበባን ተቆ ይኩኖ ድድቤ ከጀራ ነመደኑ ሲፍዴካ ነመደ እንትኒኒ ጆሌኒ አጎቲ ከቲ ምናምን ዱፈኒሩ ከንጀት እንድጀራች ተሰገኒ ጓደኞቲ ኮቲፍ አለኮፍሰ ከንከ ከን ኢትዮጵያ ዩኬን ራፊ አብዲዳ ፊ ዴማ ጀዴ ዋነት ከሰርቱ እርገም ብልብላ ሲናሴ ቦዳ ሄዱን ጭንቀሜ በቃ ፈቶኒ ሀላ ማከ ሰጅርቲ ዴማቲ በቃ ምንም እንዳይሰማት አድርጓት ምናምን ብዬ ወሽቶ ለና አንጀዴ ቱሬ ሜሴንጀራን በረሴ ፊ ለኮፍሰከ ከቴሌግራም አሰነ ለርጌፊ ዮኒ ደወለ ጀላካሱ ደብዴ ቼክ ጎዲሺ ሲያርገኑ ከሰው ጋር ስትገናኝ ፈቶ ቀለል ይልሻል ለዛ ነው ጀረት ደወሌታ ነደራ ወልግሃቲ ሁንዲኬ ሰው ባየዳቲ ዴማ ፈቱ ምንም እንዳይሰማት አድርጓት ሀላ ማከ ሰርቲ አመን ብልብሌቲ ናሴ እከ ጀዴ ለኮፍሰ ከንከ ኢትዮጵያስ ጀዴ ለኮፍሰ ከንከ ቴሌግራሚስ ጀዴተን ከቴሌግራሚስ ጀዴተን ኤርጌፍ እና የወጀርሲ ብልብላኒ እራካሲ ዴሚ ነማውጁ ወለርግሺ ፈቱ መነከሰቴ ሰጨልስቴ ይያድን ኦኬ ነማውጁ ወለርግቴ ዋን እንደገታ ሀገቴ እና አብሽር ደግሞ ዛሬው ቃናት እንጂ ምከብድሽ ስዲሳ ፋፊ ዌልካም ማልታቴው ፈቱን በቃ ገልቴ በርብያ እንደ በረምቴ ተሳከም ኤጋ ወይኔ ጋጋታ በረቴ ምን ተበረምቴ ወሬት ብየጌስ ጋጋታ ቆፈዮ ሶንታኔ ጅራሚ ጉያን ጀልቀባጋ ጋፋ ደምቴ መነከሳ ነማ ዳብዱ ብጮ ሲነማ ደጋሃማ ሀላ ሀማ ከሰ ቱርቴ እንደውም ላይቭ መከራዳን ሴንቴ ጉያ ብልብላ ፊቱሬ አመገሩ አልহামዱሊላህ ለካ አማ ጅማርቲ ጅማጌሲ ያ ጅማ ጅርቲ ማቲ ብራ አይዞሽ በአልহামዱሊላህ ካቱ ፈያራን ትጌሲ ሁንዱ ተራው ፍየገዳ ወላሂ አልহামዱሊላህ ያ ኦብሰቀባሽ ማንጀት አኒ ሙቤ ራሱ ጋፈ ቢየጌ በጣም ይምቦ ጋፈን ገንደሰን ዲማ ወላሂ ወላሂ ላዚም አኒ ፋፊ ጋፈ ሙቤን ቢየጋ ለቹዳ ከስዴ ሜሱራ ካሴ ምናምን ፖስቱ ፍቢረቲ አኒ ረፋንቱሬ ቤታ የሮን ሪበራ ደመቁ ፖስቲ ሰናርጌ ዋናንተ ጋፈ ድሬዲ እስከ ሆስፒታላ ቶርቢቱ ቆጉቱ ደደ ቤተን ሆስፒታላ ጉልኮሲዳን ፈየደማቱሬ እቹዳ አካ ሃራቲ ኛኒ ነጭፌ አካ ሃራተን በቃ ዋና ሀደ ገደደገ ወይነት ፈካተ በቃ እንጀቹን አርጎኒ ፊ ቤታ ደገሁን ተኮሚቲ ያ አና በጣም ነደጋሃሚ በቃ ወላይ ኩኒ መኝታ አደኮቲቲ ጀዴ ፖስቴ ዱዋቹ ደጆለን እንዲከሳ ያኒ ደመኒ ቤታ ነምኒ መነ ከሰ ተፈንጅሩ
በጣም ይቦየን ወላሂ መኝታማ ዘሪት ለገዴት ፎቶ ካሴ አኒ ሞነም ቤካ መኝታን ሱን አከመከ ቱሬ ዱራን ወጋጃ ሀጊዱቲ አከነ ኦነ ተኤ ወንቱ እንዲ ኬሳ ባሰኒ ጆለኒስ ኬሰን ጅራኑ ጀደኒ ኬሳ ያኒ ዱመኒ መነ ኦነ ሰኔሮን ሱራ ካሴ ፖስቱ ፌስቡክ ይረቲ በቃ አከዋነማ ሀደደ ገሄተን ገገቤ ቶርቤ ቶኮ ጉቱ ጉልኮሲዳን ወላሂ ህሪዮኒ ኮ መዲን ፋና ገለቶምቱ ነጭና ዳበተኒ በቃ አከሃራቲ ነው ጅኒን ታኒ እንትን እንጀዳ ቱረን ሄዱና መደጋማ አርጎኒፍ ደጋውን ቶኮ ቢቲ በቃ ጭራሽ አነከሰነ ታስ ጀደ ያኔ ዱጋዳ ሄዱና መትልፋታ ገሩ አልহামዱሊላህ ፈቱ ኑቲ ሌጋ ዲባኔዩ አከከን ኬቲ እንትን ጀኔ ሃጋ ቢያ ከነ ከሰተቹ ደወጋሜቃ ደጌቲዳን ጉበታ ቱርቴ የሮ አርጊቴ ቀንጠል ወንቴ ወይ ገራኬ ሲፍጭ እንጀባቲያ ሙቤነም ዱራኒ መቃዳ ሐምናነቹ ኢሚማነ ከደላ ገራ ኢሚማን ሳንታው ቱሬ ጋፋ አርጌድ ፉገሩ አቺ ከስታው ደደቤ በሄ መሌ ከነጫለን ታው ጀዴ ቢየ ኬኛ የሮ ደቁ ዲሴ በሄ በቃ ጅማ ፍንፍዴት ዴቤ ሰነቦዳ በቃ ነማ ያኒ ሙረታ ህርሚኬ ባፈታ ያ እና ፈቱ ኮ ሲጃለና ኡመኒ ሲጃለታ ጃለልና ማርግቴ ጅርታ ወላሂ ዱጋቲ ሲጃለቱ ዋና ማተ እርገሲ ቆስቴ ኮልፊቴ ጀቱ ፊ ነምኒ ቆሳ ነማቲፍ ኮልፈና ማነምኒ ቆሳ ጉደቱ ዱጋሳ ነምኒ ባየኑ በቱፍ ገሩ አመጋፈ የምሪ ገልቴ ቢየገልቱ አኖ ፊ ኮቲ ዋናን ጉያለ መንሰነ ሲወሊን ቱቱሬ ፊ ፎቶ ከኝ ምናም ቪዲዮ ከኝ ዋን አርገኒፍ ሀገጀርና ሰቃየና ቱቤካ ጉያ ተኮ ላይኒ ራስ ደባኔ ይችል ፈቱኖ ማልጌስ ቁበቀብዳ አከምታተ ኤሰጅርቲ ማፍላይ ቪንሴንት ምናምን በቃ ነጭንቃ ቱረን ይነገጋፈታ ቱረን አመሞ ኩኖ ኦሶሞ ከነጫለሞ አሜሪካ ደምቴሞ አሰብ ይጃለልነማ ወላሂ ከሲቱ እቹ ደነምኒ ጋፈ ብየገል እንደውም ቢጩ ሲነምኒ ቫይራሊን ሳምቦ አዩ ኢሲን አገሲን ገልቱ ኤጋ ቱረን በቃ ማለት ጭናጅሩ ጀቹ ደበር ዋተው ፊ ደደበኑስ ቃማን አርጉ ደደበኑስ ኢሲ ጭና ከጅራን አካ አብሽር ጀደኑን አገርሲሳ ጅሩ ተግባሪዳን ከንማ አመስታናን ፈቱጎ አብሽር ሁሌም አለን ከጎንሽ በስልክ ምናወራሻለን እዚህም ላይ ስትመጪ ፋኮል ፈጣ በመለቹ ጭራሽ ቆዝመሽ እንደዚህ ዝም ብለሽ አትቀመጪም እሺ ጠንከር በይልን ጠንከር በይልን ዱንጋዱ መለ ቀምባ ጎዲ ፈቱ እስኪ የሆነ አንድ ሙደኖ ከቶኮ ኑቲ ሚረቤሪቲ አና አውሪ ፈቱ ነምባ ነንደጠባ ጅራ ላይቪ ረባታ ሞ ገስቲ ገልችቴ ነማጅና ሰፍታ ላ እንደንዳውን ደንዳን ጅርቱ ከላ አስራኮን ቀቡ በቃ እንደው መመሳል ከንከሳ ሳቲ ቶርባ ጃተ የረስምብራ ረፊ በቆዱ ገነመሌታቱ በቃ ኢንሻአላ ሙዲ በሬዳዳን ኑ ዱፍታሺ ዋንሲ ሙደቴ ሙደኖ ከመና ምን ትምቴ ኮልፊኔ ጠበና ኦኬ ማሊ አከነ ተከስደን ሰኔን እሺ እንጅራቹ ከንከ በጋገር ሲስቴ በገዱፍቴ ኡመታ ካና ኡመተ ሰይጋቱሬ ኩኖ ገልቴ ጅማ ጅርታ ኩኖ ፈቱን ከሰን ካና በጋገር ሲስቴ ጅራቹ ከንከ ቦሪሞ ፋ ጀተርፉ ቀብዳሺ ኮልፊቴ በቃ ረፊ በቆዱ ያደውን ባይን እንግኒ ስዳ ያዳይ ያ ጥሩ አይደለም ስብራ ባኑ ኮቱፋፊ ባኔ ደብና እሺ አን በቃ ነጋታው ኮስንቴ ሞፊ እንደንደኝ ከረስ ፋሚሊ ነጭንቄ ወላሂ ማሊፍ ያኒ ነሚስ ሲበርባዳ ናንጀዳኒ ስኒጋኔ ማለ ሴኑን በርባን ያኒ ሴኑን ገና ረገል ፈዱቲ ስኒጋኔ ገለቶማ ዋና እያፈተኒ ፊ አናፍ ጉያ ኩን ጉያ ኡልፋታዳ ስኒጋኔ ለኔ ከባድ ቀን ነው እና ለዛ ነው እኔ ስኒን ጃለዳ ያ ስኒን ጃለዳ ስኒን ካያጃ አናፍ ጉያን ኩን ጉያ ኡልፋታዳ ገደ ኮስ ስኒ ወጅኒን ያኒ የሮንዳ ገመቹ ኮስ ስኒ ወጅኒ ቤቱ እኔ አዳዳ ኮብረን ኡፌ ግን አዳዳ ኮብረን ፉ ሁንደኑ ንጅራኒ ሲንገሩ እንጅርቱ ግዱ ከዛን በቃ
mana deemee ilaala jedhee gizee mana deemu cufaadha. Kilaasiin isii cufaadha. Abbaa isiitii wajjin jiraatti. Kilaasiin isii cufaadha. Rukutee dadhabee bakka sobatee ture ani namanne amma amaneera. Bakka adada bubbulaa deemuun garaan koo na barata. Akka duris hin boo'u jijjiiramuun qaba. Jireenya koo jiraachuun qaba. Jireenyaan kaayirootti hin jiraanne kan namoonni jiraachuun barbaada. Akka hiriyoota kootii ta'uun barbaada. Bo'uun barbaadu. Bo'ulleen barbaadu. Gaddulleen barbaadu. Bakka argeera dhugaa ta'u. Sobatee ture. Iddoo asii soban ture. Sobatee ture garuu bakka dhugaadha. Bakka isaan akkasii kanaafuu galatoomaa isinis na barbaaddanii na gaggaafattanii bakka hundaafuu galatoomaa ulfaadhaa Oromoo yini maarochanii keekocha. Anaaf guyyaan kun guyyaa ulfaataadha garuu goobaziidha jedheen galee እና bo'ulleen barbaadu kana booda nagahee jira. Garuu yaa galatooma waa hundaaf galatooma. Wanta akka jechuu hin danda'u yaani jiraami. Yaa machaan allabbiin anis sanumaafan dhufee wanni hundi ni darbaa. Wanni hin darbine addunyaa kanarra hin jiru. Obboleettiin koo na dawwaltee bakka na dubbistee akkamitti jirtaa bakka minaamin jettee isin na kofalchiistee laayivii seenee ni jiraami. Waan keessa jiru yoo natti hin dubbannellee ni beektiimi. Sanuma keessa akkan ba'uuf akkasinillee na eegaa jirtanuu ni beektii. Sanumaaf galee malee garuullee barbaanne. Amma sinin jaalladha. Bakka an jireenya koo boo'ichaas kaayirootan dhiisee dhufee waa hunda kaayirootan dhiisee dhufee shi nagahee jira amboo kana caalaan shi. Thank you. Galatooma ulfaadha. Shi sinin jaalladha. Nakka urjiyyee ምንድነው የምታለቅሽው? ነው አይደለም። እኔ ከነሲዱና ጋር እያወራሁ ትንሽ ስሜታዊ ሆንኩኝ እንጂ አላለቀስኩም። አታልቅሽ። አሁንማ ጥሩ እድል እኮ ነው ያገኘሽው። አገር ቤት ሄደሻል። ለእናትሽ ሰደቃ አውጪላት። ቁርአን ቀራሲሲ ሰደቃ ባሲፍ ኢሚማን አቲቦቹ ጉዩ ኢሲጉ በመሌ ፋይዳን ቀቡ ፊሲፍ ዋን ሲንጃለቱ ጎዴ ዱአይ ጎሲሲፍ መስጊደ ደቂቴ ሁላሩመት መስጊደ ጅሩስ ሼኻ ፊዲቲ ዱአይ ጎረዶ ሰደቃ ፍራ ባሲ ቀዋን ማከሴቲ ጎተመለ ኢሚማን ኸኡማቴቲ ፊስጋሪ ሚቲ ነምንም ቦዩ ኢሩ ኢሳ ገመቹን አርከት ጉዩ ነመ ቦዩ ታታ Kanaaf jecha waan ati gootu addunyaan tun deebitee sii kenniti. Yoo boo'insa ta'e boo'insuma sii kenniti. Yoo gammachuu ta'e gammachuurra gammachuu siif dabalaa jechuudha. Iluu galchiin. Neetworkiin kun danda'u bara. Mee iluu jirta. Fatu duute harma keenyaati si dhageemullee nama obsi booyaan waliin du'aayii godhi famma akkuma burjiin siin jette kanatti baga nagee hangalte. Malee boo'ichu kun waan hin balleessu malee waan tolchu hin qabu. Jabaadhu mun dhiiradhu jabaachuu qabda nama jabaa ta'uu qabda fatu.
خلاص بقى كما غير. أسمع سرعة ودودو بسرعة خاوة على كل حال جبت فتوتو. إن شاء الله. إنه أبا باتوك إن قلت In دندو arkinen أدو ilo, no in arkinen private jira. أنت. Ilo demiti, debi'e, firrahi finti. To'at nama أما gammadu tahi جنين haya, تركي mani hojjeta. تركي قدتني. Amma hojjetee jira. Waan amma gootee godhin beeku akkam gootee dhuftee hin beeku. Waanuma kana fayyadamee riikoomii mumarree baanan sun siif hin bita haya. Mata takkaan beeku gaafadhuuti. Sim kaardii tahuu qabattee adeemtu ja'aan ani hin beeku. Akkasii ammuma eegaleensa haa. Waa'ee faati qabante harka qabatan. Itoophiyaan ni jira isaan. Hin beeku ni jira ja'aan. Yaa gaafadhuuti naa himi anaatu sun siif bita haya. يا تركين إسا تورك سألني. Yaa neetworkii qabaachuu qabdaati. وان بوكار روبات ريفنا قبي برسلا. Abdu welcome. Abduu. Innaa akkas godhee jabaa dhufatu imimmaan kun ammaan booda akkana jettee ummaatee gubda. Imimmaan takka buustu ummaatee irra bu'ee ummaatee guba. Kanaaf jecha ummaan tee du'aa qofa sirraa bu'e. Jum'aa usi gaafa maskiida dheeyxu maallaqa sharafti hanquma qabduun sadaqaa baasii ummaati yaaf du'aa godhaa jedhe. Waan harkatti hundaan chaansii du'aa qofa godhiif haya. Nutis barni doonaa namni hafu لا ما دعاء. naaf jecha. Akkas ta'uun atiif gaarii miti. Jiruu keessa irraa balleessa boo'insiin. Jiruu hunda nama boochotaa. كايروتن إيسير في بوي تشاكواتش تقتين في. بقى. Nisi si yaadachiisu mana keessaa ifturaa fuudhe haya. Bakka kophaa huccuulee isii teessu hayyuu yoo dandeesse sadaqaa kannee deemite waan isii huccuu uffata waan qabdu hunda sadaqaa kanneef. Naati jiruu haaree eegaluu qabda jechuudha. يا إن شاء الله. Malee nu hundinuu faamilii keessaa nama jaalannu nurraa du'ee jira. Hin boo'insiin waan takka siifis gaarii miti. Bileen hin jaalladhu. Si jaalladhu fi si fudhateemi. Naaf jecha hin boo'in. Zinaa dubbadhu iluu hin arkinen iluun galche je'e. Dubbatu jirta yeetiin usee barorji. Nama tokko gizee du'e beektee du'aa godhanii fi dhugaadha namanni dhagayama. Gizee hunda yoo irra bu'aa oolte ibiddeetti ta'a. Akkasuma waan rabbi si beekuun waan qabduun du'aa godhiifi. Boochaa sirraa dhiisi. Alhamdulillah iji rabbi keetti galata galchi. Suduuda keessa du'aa godhiif ummaateetiif. Boo'ichi sii gadhiisa haa ta'u. Mee ilaalifatu amata meeqa boo'ii jirtaaf ummaateetiif. Akka jiruu keessa gammaddee waan feetu argine. Inni maalum guyyuu nama boochise. Kanaaf jecha adnaan waan nuti kannee fi deebitee nu kannetti. Yoo gammachuu ta'e gammachuu. Yoo boo'insa ta'e boo'insa si'a. Jecha fatuun amma jabdu biyya namaa agartee dheeyxee amma biyya isii galtee umrii isiif hafe keessatti fatuun maal gootii laanna kayyuu gabaafadhu rabbiin siif haatti ida'u hojii jiruu keetii qofa yaadi ammaan booda. Ati obboleessa keetii hojii argitu maal hojjettaa akkasiifaa itti yaadi.
Obboleessa kee nama biyya dhaqee haarii safatu. ta'uu qabda. Ganaa dhufa ganaan waraqaa wayiin baasaa fi achi booda dhufa. Waan ganaa godhamu taa'uu irratti yaada baafadhu malee takutte jala yoo booyaa oolte ganaa sitti as deemtu dhabdaa beektaa ta'u. Yaa kanarraayi. Isaanii argitee jaalala dur taaptaabii meeqan siifuun galchan akkasii fuudhaa fi heeruma goonee fi bilaashii goonee fi namni akkana gadditu namnis nama jaalata. Illeen gadda kana namni hundinuu ifa isaa gadda qaba. Namayyuu gammachuu guutuu hin qabnu akka namaatti wahii nurraa irrata. Kanaaf jecha namallee hin boochisifatu. Wallaahi ani boon kalas bar boo'ichi kaayirootti hafee barga anaaf amma waan dura ta'eef malee wallaahi boo'ichi wanni nani ta'aa ture hundi suni wallaahi kaayirootti hafee ani pilaanan qabaa heerumuun fedhaa jijjiiramuun fedhaa akka namaa bakka takka gahuun barbaada sini ganee feemasummaa koo duriin ittiin fayyadamne amma sini ganee waa hedduun hojjechuu danda'a. Sinigalee nama fooloon koo guddaadhaanii onlaayinii irratti hojjedhee jijjiiramuu nan danda'a. Waa hedduu sigalee maaliif namni tokko gaafa waan tokko argee garaa murataa. Bakka anis amma uffata siis waa hunda gabbaasee sadaqaa namaa kennee waa hunda laalee sirreessee waa hunda sirreessee yoo natti jabaate guyyuma 3 guyyuma 4 kazaan na dhiisaa. Anjireenya itti fufuun barbaada bakka namni gahee atuun ta'e sanaa ol gahuun barbaada sinigalee bakka maaliif kaayiroo keessatti boo'een jira nagahee jira boo'ichi homaa takka naan fidu sinigalee boo'ichi silaa waa fidee ummatiyyaa tukaati ummatiyya qabrii keessaa baatee ni dhufti garuu boo'ichi homaa namaan godhu ija nama jaamsaa si dadhabsiisaa. Wallahi nama dadhabsiisaa onneen nama dadhabaana dhamma onneen koo baay'ee na dadhabee jira. Sinigalee sanumaa fi baqqaannaa alhamdulillahi rabbil aalamiin kana booda urjiyyee karoora kiyyatti malee ni bar hin jiru. Sana gatee dhufe xoosii chumatti dhiisee dhufe. Waa hunda. Arrarraa eegaltee fachuun ma isin bira galgalaan beeku isaa meeqaa hirriibaa faatu. Wahayyu huccuisii miicii naziifa godhii maskiita keessatti waan fannituuf jecha waan qabdu hunda manaas tolfadhu har'a isin bira kamisa tahamii gaafa ganama tahu. Misaamii irra jum'aata taha. Nu bira kamisa. Naaf jecha jum'aa salaata kee du'aayii keetii keessatti booyi du'aayii godhiif sadaqaallee firraa baasi guyyaa sabtii nama haariyaati booyinsiin ga'e jechuusi. Maaliif booyinsa haadha dhabde ani iizii godheetii miti inkwaan haadhaa fi miti nama faayidaan qabaanne booyfriendii maarii janneetu ni boonyaame inkwaan haadhaa irraa du'ee waan laali miti hedduu ulfaatu. Eessaafuu ati achi dhiistee gaafa mana qullaa galtu waan nama dhaggeeffamuu jira. Kanaaf jecha jabduudha. Nedara laakiin jabaachuu qabda. Maaliif osoo gaafa addunyaarra jirru nedaran waan chaalenjii nu godhu waan hedduu jira fuula kee dura. Hedduu sun keessa dabaruu ni dandeessa. Kanaafuu kana obsinaan fetu du'a haadhaa obsinaan waan biraati obsuu hin dadhabdu ammaan booda. Na jabdu ta'uu qaba. Keenya namaa ta'uu qabda ammaan booda. Faamiilii kee dubbisii gammadii rabbiin fayyaa sii kennee jira. Rabbiin obboleessa keetis nagayaan fayyaan walitti isin haa fidu. Rabbiin lama isin godhe bargaafa lama isin godhuhu riizina qaba jechuudha. Malee silaa kophaa taate akkam taate fedhu.
bino balleessa si kannee jira. Isaafillee fayyaa haqnu ati akka kophaa hin hafne dafii heerumi ruuza keenoo agarsiisi na dafii dhalli heddummaadhu beeka biraa hin feesisu ati waan itti irraanfattu rabbiin ilmoo siif haa kennu bajee si jaalatu siif haa kennu ulaagaan hin jiru ulaagaa siif ta'uu haa qabu nama rabbi sodaatu. مسخ بجوار كتفتو نما إيمانك أبو خلاص عمري لالين دلقاي صار لالين ما الفكات بريدين كراد لي نا روزخي أما بودا سر لفتي قويا روزخي تي قمتشو خيسابوين عجتشو إن شاء الله مواسمتي سيفوسي سنوسا بعد أفات إركيسون دتابي بران يعني نتوركين كوسين إركيسو يو إرغتنين أركاني بر إرغن ننجرن بعد أفات إيغالي رشنا بلتي إن أركو نمتو كويسان ننجرن ما إلي أخن بريفة متك بريفة لا أما هيدو إرغتي إسا نال من دنديني بجراني فتو بر نتوركين كان كون أنما قستي رجل وي حبيبتي بقى نجاي انقلتي قالتي يا ارجي شاكم نجاي بقى نجاي أنا انقلتي فيكم بيتي Mana gese? ما نجيت انا تنفق ابا بقى انقلوا Eka kuna baba. ايه نو سيسيباتي قوي ايه نو سيسيباتي Koi anchi na galchi video ilil chawal be yero jal kabati. مسينا بابا درب أورجين سيار كستو Yutin kabadash. ايه نو ايه Apa bona sibatan ibar paras. ايه نو سيسيباتي حبيبتي Inde ma mati ngira ni bar. نمتي مفتي واو عبد الله ابابون ابابو جارتي ما هدو Mias ka bilubbu. والله ابابو جارتي في ابابون جالسة أركض تجذب منه جالسة أركض تجذب منه Mala na malle sene kamti kaste. Tush. Ara bismillah. Mashallah. Ara baba guddisa. Baba guddisa. Baba lalu kam na malle.